Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel LOMERELLEM BEDUL Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel Sel Kulbedebek NGAK ang OMNGARUCHEI Sel